Hai sahabatku, jika Anda bertemu dengan video ini, ia satu peluang untuk Anda dan saya diberikan kesempatan untuk merenung dan memperbaiki diri agar menjadi insan yang lebih baik di sisinya. Istimewanya Anda dipilih oleh Sang Pencipta untuk terus menguasai kebaikan. Jika Anda skip video ini, berdoalah selalu agar dijauhkan dari hasutan fikiran yang kurang baik. Topik pada kali ini, walaupun kita dibenci, jangan kita membenci. Ini adalah satu topik yang penting dalam kehidupan kita, terutama dalam dunia yang semakin mencabar ini. Setiap hari kita mungkin berdepan dengan pelbagai cabaran, termasuklah perasaan benci atau permusuhan dari orang lain. Namun, bagaimana kita bertindak balas terhadap kebencian ini adalah sesuatu yang memerlukan kebijaksanaan dan iman. Sahabatku, kebencian sebenarnya adalah beban. Kenapa saya kata begitu? Pertama sekali, marilah kita renungkan apakah yang terjadi apabila kita membenci. Apabila kita memilih untuk membalas kebencian dengan kebencian, kita sebenarnya meletakkan beban pada diri sendiri. Kebencian adalah racun yang memakan hati kita dari dalam. Ia mencetuskan rasa dendam, iri hati, dan ketidakpuasan yang tiada penghujung. Benar atau salah sahabatku? Jika salah, sila berikan komen mengapa salah. Sahabatku, sebaliknya lebih baik Anda memaafkan dan mendoakan seseorang itu. Mengapa kita harus bersikap seperti ini? Kerana dalam kehidupan ini, kita tidak tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan. Orang yang hari ini membenci kita atau orang yang hari ini kita benci mungkin esok akan menjadi orang yang paling kita perlukan. Sebagaimana kata pepatah, hari ini kita musuh, esok mungkin kita saudara. Ya kan sahabatku? Saya yakin Anda juga pernah merasakan situasi ini di mana Anda membenci orang itu atau terlanjur berkasar atau berkata-kata kasar atau sebagainya. Tiba-tiba orang yang Anda benci itu esok lusa sangat penting bagi Anda, tetapi sudah terlanjur lain macam. Lalu Anda berkata, bagaimana hendak mengatakan kepada dia? Perasaan serba salah muncul. Rasa ingin ulang semula masa lalu muncul. Ini ibarat kita terlihat sebuah pensil kita tidak menyimpannya dengan baik. Ada ketikanya Anda memerlukan pensil, lalu Anda tercari-cari di manakah pensil itu. Benar kan sahabatku? Jadi walaupun pensil itu bersepah, membuatkan Anda malas nak menyusun atau menyimpannya dengan baik, katakanlah kepada hati Anda sendiri, esok lusa pensil itu penting, pasti ada gunanya. Sama seperti kita dibenci atau kita membenci, katakan siapa tahu esok lusa ada kepentingan bersama dia. Elakkan membalas dengan kebencian ya sahabatku. Saya yakin alam semesta sentiasa merakam apa kelakuan kita dan karma pasti terputar kembali kepada kita sahabatku. Memang sukar untuk melawan perasaan yang sedang sedih, geram dan tidak selesa. Jika Anda latih diri selalu untuk melawan perasaan-perasaan tersebut dengan menggantikan kepada fikiran yang lebih baik, saya yakin lama-kelamaan akan menjadi kebiasaan Anda. Contohnya, Anda ditertawakan oleh orang yang membuatkan Anda malu. Lawan perasaan Anda dengan cara berfikir, tak mengapa, ini adalah pelajaran terindah. Jika Anda mengalami kegagalan, lawanlah perasaan itu. Tak mengapa, esok masih ada, boleh lakukan lebih baik. Biasakan seperti ini sahabatku. Lama-kelamaan Anda tidak sedar Anda sudah biasa melawan fikiran negatif. Sikap tidak membenci adalah usaha kita untuk meneladani sifat Tuhan yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tuhan tidak membenci hamba-Nya, malah Dia sentiasa membuka pintu taubat dan pengampunan kepada mereka yang kembali kepada-Nya. Kita sebagai manusia yang jauh lebih lemah patut mencontohi sifat ini. Apabila kita tidak menyimpan kebencian, kita mendekatkan diri kepada kasih sayang Tuhan dan membuka hati untuk diberkati. Sebagai penutup, marilah kita ingat bahawa dunia ini adalah tempat ujian. Kebencian yang datang dari orang lain adalah salah satu ujian yang perlu kita hadapi
dengan kesabaran dan kebaikan. Ingatlah bahawa Tuhan tidak akan menilai kita berdasarkan bagaimana orang lain memperlakukan kita, tetapi bagaimana kita bertindak balas terhadap mereka. Walaupun kita dibenci, janganlah kita membalas dengan kebencian. Sebaliknya, kita berdoa agar hati kita sentiasa dipenuhi kasih sayang, kemaafan, dan kedamaian. Dengan tidak membenci, kita membebaskan diri kita dari beban yang tidak perlu dan membuka pintu kepada rahmat Tuhan yang lebih besar. Semoga kita semua sentiasa berada di jalan yang diredainya. Terima kasih sahabatku.